Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 9 jun, 6 mac, 2019, añí Nur Fattor Killa, ónorare Ruáingga Mukor TV-r ar MCN ot diniyar mazé hóbor faiba, Ruáinggar babote zodi se añí uggúa Ruáingga hísabe, añí Ruáinggar lai añáttu kissú hotá duniyair maincóre buzón saáde buliyóre, añí kissú hotá duniyair maincóre buzái di. Añí Ruáingga, añí Allar dorbarot ó buzái, añí Ruáingga, añí duniyair maincóre yó buzái, añí Allar íntu yó faifán, Allattú maiyóre yó bisar loi farifán, añí duniyair maincóttu yó duniyai añáre saport goríyóre añár bisar gorí defán, añár lai añí gorí de, añí Ruáingga de étallai, añí orijinal Ruáingga, añár Ruáinggar bútore daksára Ruáingga nombor 1. Añí Ruáingga. Endilla añáttu házaró Ruáingga asé, lakó Ruáingga asé. Allar mazé bekkúnore añáttu aró beci behétor banok. Toi aziya diyán point ekkán dramar dúrmikka, Arakan Salvation Army Ruáinggar matá asé, asé. Kissú tura mura morsura dehár hoddé hintu hintu kissú hotá asé, Bormar telibíconottú hoiyé de hotá. Tóile yar baade zaiyóre añí hailla ki accílam, aijja keén así. Añí haliya hondilla accílam, hon markétot accílam, har fóti accílam, añí aijja hon duniyait así, har fóti así, aiyér de hailla hondilla óibo, hondilla torika loiyóre zaiyum hoddé cis iyanor de asé, kissú wok ke sát thaimor uore hailla ki accílam, aijja hondilla óiyi, aiyér de hailla hondilla táikkum hoddé cis iyanore kissú de asé añí buzáiyum, añár nizolla buliyóre aró báiyaindóre. Tóile Ruáingga hísabe añárattu beci kúci lage, Mogottú, Mogoró kúci lage, Mogottú, Mog bagi e zodi honó ekkán kissú goijjé hoilé ítaralla Mogolla buliyóre, taráttu kúci lage, ar añárattu Arakan Salvation Army baade, ehón de ar uggúa honókiyóre dahá nozar. Aziya korib 2009 Októbor 2016 óite dóriyóre, aziya 2019 foijjonto, 2019-or 6 macor 9 tarík foijjonto honó Salvation, honó army dahá noza, sirif Ruáinggallai. Hoijja bazar, maramari gorér, morer, cóitor hoódde, ibá óilde Arakan Salvation Army. Yé marketot mazé dahá zadde. Ar honó army Abul Kalam asé de beci issá. Abul Kalam. Mane ki hotár baf, hotár baf ókkol. Ruáinggalla ham goríyum en hoódde, hotár baf beci lof fa za, lekin zedin niki ze honó uggúa bái zedin ham goríyum en hoiyóre marketot mazé aiyóre duandari goríbo, hédin buzá zaibó de ar honó kiyá asé né. Tóile añára hédin híbaré yó de asé añára ki hoiyúm uán. Mane ki Arakan Salvation Army Ruáinggar matá tas zibá hoóir añára tuáñre yó hoiyúm. Kiyólla, tuñí zetodin foijjonto Ruáinggar matá tas boni no faro, Ruáinggalla thaigar boni no faro, Ruáinggalla de asé gurda muúmikka sína lagai di no faro, Ruáinggar koumolla buliyóre de asé sínar mazé gutá hábai no faro, uggúa oñlot uggúa ujak hábai no faro, zukoré lou hábai no faro, góror bútor boói táiyore hoói faida noóibo. Age goijjé de hítararé Allaye rahámot gorók, aró gorábok, zará niki age age zomanar mazé añárallai nam zehír goríyore raái di giyói, ar ehón goródde hítararé Allaye rahámot gorók, taráre lamba gorí hoiyar dók, no goródde hítararé goríbolla toufik dók, woja. Arakan Salvation Army Ruáinggar matá tas zibá niki hoór, zibá de asé Ruáinggar ijjotoré bafe, ibáye Tumburu Laiya hoódde eçe, furan Tumburu. Bormar RFA media wala ókkole de asé giyar mazé leikké. Bormis hotár mazé leikké, akser issá manúice kessú de asé Zará niki Burmese language zane, Urdu zanileyó eçe fori faribá, eçe Urdu Sileto asé. Bout dhoilla dhoilla language loiyóre cisinore fora za, ítara kissú hóde Bormar hókumotoré kissú goijjé, en hoódde. Tará mani ki, nuksan goijjé Bormar hókumotoré. Yián kiyólla gorá foré? Bormar hókumote hoitó saádde ki, añárattú yó nuksan no, tarattú yó nuksan no, Bormar hókumote en hoór, lekin tarattú yó nuksan no, añárattú yó nuksan no, en hoódde yián tará buzí farer, nuksan óiye né no, ítarao buzí farer, nuksan óiye né no. Yián kiyólla gorá foré de? Mog bagiye emotta Rohingya Arakan Salvation Army, Rohingyar matát tas, Rohingyar thamedo, íbare ero. Mog bagiye kiyólla en gorédde, militaryre maredde. Etto Mog morer, no moille tará kissú luwai marer, kissú añzai marer, kissú roidot fúadder, kissú siñádde hár, fúadde hár, holadde hár, fanit bizadde hár. Tará eto dhoilla gorér, toóu kiyá Mog bagi ókkole marer, híyan kiyólla gorédde, hókumotor ekkán demand disa. Sorkar hoóde híbare ekkán demand ókkol disa, mani ki, añárar de asé man ókkol disa, hotá ókkol Rohingyare citizenship diya foribó, toi Rohingyare de asé huriya diya foribó, Rohingyare freedom, aró hoto dhoilla doccán kuriyan zin sualat ókkol asé, iín disa, iín zettót no mane, toi ere ítarare ki gorá foré de, mane de héndilla gorí mojbur gorá foré de, mojbur hoto dhoilla goríbo de hoódde iín, duniyalaye edda hottí mojbur gorér, Rohingyalla buli, Arakan Salvation Army e de asé, lamar thalattú mojbur gorér, Rohingyalla buli gorér. Yián Moge yó gorér, lekin Mogolla duniyawalaye no gorér, Mogolla banam Moge gorédde. Duniyawalaye Mogolla no gorér, kiyólla Moge héngorí gorí no zane, no fare de étalla buli gorér. Moge gorí no zaniyó, no fariyó, ar Moge goríbar héinla gorí goríbar chance naiyó. Kiyólla Mog Thai Rongsa héng hoiyóre tará yián tuári ki. Mog zettót Thai Rongsa, Thai Rongsa becittí bagi appói thái fare de. Thai Rongsare bagi appói thái fare de, híinore decór bútore hoijjó óile decór maincótti finish gorí di fare, decór maincé bisar asar gorí báñgi di fare. Lekin baáror manúic aá no fore. Lekin añárare zettót mazé Thai Rongsa zettót Rohingya gán no de hísabe duniyawalaye mojbur ón. Allaye hoódde ki? Hóde zodi se tuñí Allaré dóri táko, hóde duniyaire beizzot goríyore, guñça duniyaiwalaré aññí de asé tuáñrar théngor tole gorí diyum. Subhánallah. Keén hoódde? Zodi se tuñí duniyaiye ze kucíc goríbo gorók, hélai no faribó. Zodi tuñí zodi Allaré dóri táikko, Allaye gorí diyé de óile tuáñre. Ehón só duñra duniyaiye zaga zaga beizzoti ór, namor izzotor, lekin bana Ruáingalla buli ór. Te Allar mazé sailé héndilla fare. Toi étalla duniyawalaye de asé kucíc gorér edda hotte mikkátte aibálla buli óre, Ruáingare giya dibálla buli óre, Ruáinga Thairong sá banaibálla, lekin Arakan Salvation Army hoóde híbar power or uore goríbo de ítara. Híbar power hoddúr asé, ehón híbar power hoddúr, héddúror uore de asé duniyawala ham gorédde. Hítara zodi aró mozbut ó, zogote zane de hotá, añár tuáñr hotá no. Ói de ki, zogote zane de hotá. Tara aró mozbut, tóile duniyawalaye aró mozbut gorí goríbo. Tara power hoddúr, tara de ya tura tura dahá de de na. Abar ya okká muckil dahá, tara héçe dahái di, Bormar hókumote uán yián leké, baade héçe maincé mottí intan lo. Hone mottí baikka diya farban. Maincé mottí intan loito aiyé. Hísab fan ekká do sai. Hoçé mui kuzuli ham gorí, tijariyat gorí óre, de asé, kissú tiya laf gorí óre, borat gorí loi mane hísab ditam buli. Toi behétor hotá óilde ki, Allar mazé hítarare sóiyi buz douk bas. Yián, taró decólla matedde. Aññí Arakan Salvation Armyr part gorí buli re tariyóre, tara more kissú hoó de, lekin aññí yián Allaré hoi félaiyi. Ya Allah, tui hoi faros de hotá. Zibáye koumor ham goré, aññí íbar supporter. Zibáye dinor ham goré, aññí íbar supporter. Zibáye dinor ham goré, aññí íballa dua goríyum. Ya Allah, tui kobul gorí lois. Zibáye koumor ham goré, aññí íballa dua goríyum, tui kobul gorí lois. Añár dorbaror mazé héndilla, aññí ziyán hoi fari, aññí eddur hoi fari ni. Na ubar fat, na ibar fat. Hotá yián no. Toi behétor cis yíanoré gom gorí bába sinta goríyoré onora dase beci manúic ham iínoré dase ulda fulda buzíyoré boói roiyé, onorattú aró ekkána bála goríyoré torkib loiyóre, aró ekkána dase koume buzí fare de héndilla tortib loiyóre, aró mumikká zaiyóre zukor mukót hámaka sái diya foré, zuk. Zukoré nun diya foré, noóile sái diya foré. Sái dile zuk dase fuçi zagói, nun dile zuk fuçi zagói. Íbattú ar foran no táke. Zodi se ene sette diyóre, haçi siriyóre, tinnán doccán gorí félai faribá de zuk no more. Lekin sái dile zuk fuçi zagói de, façi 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 fuçi zagói, nun dile fuçi zagói. Te endilla nun edde sái doonnan fuçibolla buli ere zorurot asé. Maincóre buzái doonnan. Wokto héndilla. Koumolla buli ere hotá hoilé, koumolla buli ere ham goillé, bekkúnore perecan goríbo, héndilla Allar mazé, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam dase duniyait mazé Taifor moidanot ar Mokka Corifot uñçor zula hañdor luwa foijjé de Taifot, matár luwa foijjé de kafer ókkole fattór mazé de banar dinor dawot dil de. Te tuñí edde añí ite edde ite ki hotá, inde gorát táibo, duniyait zetodin asé etodin táibo, in cis. Hámaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.